Kakhulu. Litiko letasekhaya lasukumisa umkhankaso wekubhalisa bantfu titifiketi emiphakatsini. Litiko-ke belivele phambi kwelibandla noma-ke phambi kwelikomiti lelibuke kusebenta kwalo endlini yabayesikhulu, lapho khona emalunga afune kwati kutsi lo msebenti uhamba njani, kanjalo naleminye imisebenti lentiwa ngulelitiko. Bakhona labantu labamithisa abantwana bese basaba kubanika letifiketi ngoba sekutawuvela kubantwa babo la. Deal harshly with this man and give this child a chance in life. Abangena esikolweni kunendoda liyaganga, lo mntwana uzula leliganga, lithi litiko, "He, asikwati wena, landza umntali." Ngingamlandzaphi? Bafa landza-ke nokwatiwo ngathi wangibani ngilayitaladini. I just want to change my life. EmaSwati ayalirecognize lisontfo kutsi empilweni yawo lisontfo limcoka, kodwa-ke loku lokwenteka mva nje lokuthi njengoba nje ngingumfundisi nami bangangikhuta nje ebandleni ukuthi naku umfundisi lokwenta kabi, sengijubile, sengicala lami lisontfo, ngihamba ngiya ka-Home Affairs, ngiyalibhalisa, ngenta yonke into lengifuna kuyenta lapha. Kukhona make wakasibeko lokhona etiko kakho, ndvuna, ngibita ngokwenta intfo lenhle lekahlasi nje. Nasine-problem yabo network sibika kuye noma le mshini ingasebenzi. Nyalo uthuka kuchamuka umuntu sotolungisa imishini, ngaze ngaya kuye, ngafike ngambonga loma ngase kube bonke uhulumende benta njengoba wenta. Amandla emuntfu akadliwa, nako-ke lesikufunako ngetinkundla. Indvuna yalelitiko, umntwana Nkosi Lindiwe, ichazile ngekusebenta kwalelitiko. Lemiphakathi nje lesesivile kutsi kunebantfu lokubonakala kutsi basela bababhaliseki, kusho kutsi vele kufuna sibuyele lapho khona nje kuthiwa kunemiphakathi lesele bonakala kutsi ayikathintwa nekuthintwa kantsi sesendlulile. Kutawufuna siphindze kubuyele kuleto leto kuze kutsi bantfu bonke basitakale. Ngakulokunye, indvuna ivetile kutsi balitiko sebacedzile kutsenga tembatfo tetisebenti talelitiko. Indvuna itsi letembatfo seticalile nekuyiswa etisebentini talelitiko. Tindzabeni teSwatini TV, kubika Themkosi Mavimbela, nginavuma inkosi Ndzinisa ephalamende. Indvuna lebuke umbutho wetekuvikela Thuli Dladla itsi lo mbutho ukuhambela embili kuthula kwelive. Lona-ke itsi kuthula ngikona lokutawusita-ke live nakuletinye-ke tinhlangotsi letifaka ekhatsi tekuvakasha lelitfutfukisa komnotfo welive. Indvuna-ke ikuvete lokhu ngesikhatsi lo mbutho uvele phambi kwelikomidi lendaba yesikhulu lelibukeke kusebenta kwalo mbutho. Litiko letekuvikela belivele phambi kwelikomidi lelibuke kusebenta kwalo endlini yabayesikhulu ngalesitsatfu, lapho lilandze ngekusebenta kwalo kuletinyanga letine talomnyakatimali. Emalunga abute ngalokwahlukene lokufaka ekhatsi inhlalakahle yemasotja kanye nekubutfwa kwawo lokusolo kuchubeka etinkundleni. Kute emakhethe sihlalo kusotsheni, impilo nje lelukhuni nawulisosha usuke utinikela sihlalo kutsi labo bantfwana bemaswati labasematubaneni lokusikhuluma sihlalo kwangazuthi kungabefikela etingcondweni tabo kutsi lapho baya khona sihlalo akusikhona emsebentini, kepha nje kuyowesekela live. Engikutholako on the ground kwekutsi kungcono lokugijima, Minister, indzaba yekulama exercise avele nje ababeke eceleni. Mhlambe ke ungakhandza kutsi nasekubuya kwesibili sewulijimele lomunye le exercise, sewuthola lithuba kulapho nje, Minister, lokuva kokuthi nabagcine bangakathathwa bonke kulo 6 ndawuphindze nibuye yini noma awu vele sebasele kanjalo? Impi lonyaka iyathatha lemakhaya letinkundleni yakhona kwaba nema-recruitment kulesive. Kuyinto lenkulu lokuthi abantu bakhone kuthola emathuba lamahle ukuthi bayotetlamela nabo nendlela bakuphethe ngayo, lokuhambe ngayo letinkundleni labayowuthatha, kuyathokozisa impela. Indvuna Thuli Dladla iphendvulile ekomitini. Sicela wona malunga, njengaloku senishito malunga, ukuthi chubekani nisisite sithole ibudget le-enough, sirecruite more wemasotsha atokhona ukuthi sibe ne-variety, bakhone kungena ku-agriculture, bakhone kungena etibhedlela, bakhone kungena kuto tonkhe letingoni tekuthi sive sakaNgwane sisitakale. Sesibhalile etihlotsheni tetfu njengaTurkey kubuta ukuthi angitasithini le Air Force yetfu. Itobuya nayo ibonakale. Indvuna ivetile nekutsi benta konkhe lokusemandleni kucinisekisa kutsi kubutfwa kwemasotsha kuhamba ngendlela lengiyo. Tindzabeni teSwatini TV kubika Themkosi Mavimbela nginavuma Inkosi Ndzinisa ePhalamende.